kekelengen kami mejuah-juah man bandu. Shalom, salam damai sejahtera i bas Tuhan nemani kita kerina. Minggu enda kita bengket ku bas minggu ngergaken hak asasi manusia. Tentuna tetap kita mindo gegeh man Tuhan. La lit kehebatenta, la lit kengasupenta, adi la kin Dibata si mbereken kengasupen man banta kerina. E maka sope dengai peseh kami renungen i bas wari Minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Erlayas kerina perukuren ras kegeluhen kami, adi Kam, Tuhan, si ngelayasi dingen pesalang perukuren kami kerina. Minggu enda, atanken kami ikut ngerenungken KataNdu. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarenNdu, gelah kata si ibelasken kami, termasuk channel YouTube enda pe, ipasu-pasuNdu kal kerina, ras kalak si ikut megiken ras ngikutisa. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen Tuhan, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta minggu enda, erpalasken Kitab Keluaren pasal 22, ayat 21 seh ku bas ayat 24, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, "Ola kam erbahan si la bujur ntah nindas kalak pertandang. Inget maka kam pe kalak pertandang nge nai i Mesir. Ola kam erbahan si la bujur man diberu si enggo mbalu, ntah man anak melumang. Adi la bujur ibahanndu man bana, la banci lang Kubegiken sorana nderkuh, adi ia nderkuh mindo penampat man bangKu. Merawa Aku janah Kubunuh kam i bas peperangen. Ndeharandu la banci lang jadi mbalu janah anak-anakndu melumang." Cibarendam pengogen si menjadi palas perenungenta i bas minggu enda. Selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Minggu enda tentuna malem ateta. Dat kita keriahen i bas Tuhan. Iatankenna kita ngertiken, merenungken, bahkan ibereken Dibata man banta kesempaten guna mempraktekkensa ras sidalanken i bas geluhta. E maka kekelengen kami kerina, minggu enda sada hal iingetken lebe man banta, emkapen tentang nggeluh i bas kebenaren. Megati kebenaren si idah, tentuna lanai sada hal si meherga kal i bas kegeluhen manusia. La ikataken kami jah i je, tapi sebagai fenomena ntah pe fakta, megati kebenaren lanai barang si meherga man manusia. Enda kai enda penyebabna? Tentuna, manusia terlalu berambisi guna ndatken keuntungen si mbelin, wibawa, bahkan popularitas, ngayaki erta, bahkan jabaten ras si debanna. Bas si enda me megati si idah kebenaren e lanai meherga. Erkiteken ngayak-ngayaki erta, jabaten ras si debanna, hak asasi manusia lanai sada hal si perlu iperhatiken manusia e. E maka kai si ilakoken manusia? Menghalalkan segala cara untuk mendapatkan sebuah ambisi pribadi, tanpa mementingkan uga enda kebenaren, hak kalak si deban, enda si perlu idalanken lanai menjadi hal perayaken manusia. E maka i bas paksa enda rusur kal istilah enda ikataken alu pemerkosaan kebenaran dan hukum. E maka persoalen i bas negaranta Indonesia enda pe, persoalen berbicara soal HAM, amin pe lit Komnas HAM, megati tidak menduduki posisina bagi si iarapken Dibata guna ilakoken ras idalanken i bas kegeluhenta. E maka guna banci kita nggeluh i bas kebenaren e, salah sada Kata Dibata si ningetken kita si menjadi renungen minggu enda. Adi siidah sada hal peristiwa si enggo enda terjadi i bas kegeluhen bangsa Israel, I ja kenca 10 pedah Dibata e ialoken bangsa enda, ibereken Tuhan man bangsa enda erkelang-kelangken Musa i Gunung Sinai. Tentu kegeluhen bangsa Israel enda melala peraturen-peraturen si mengikat kegeluhen bangsa enda. Peraturen-peraturen si melala e, enda tentuna piga-piga si idah i jenda i bas kitab Keluaren enda, emkapen bangsa Israel diikat dengan aturen-aturen si la banci lang iikutken bangsa enda. Mulai i bas aturen erkebaktin, enda i bas kitab Keluaren pasal 20 ayat 22 seh 26, bage ka pe Keluaren pasal 21 ayat 12 seh 36, emkapen peraturen tentang jaminan geluh secara sesama manusia. Bage ka pe i bas pasal 22 ayat 1 seh 17, enda jaminan tentang harta sesama manusia. Bage ka pe i bas pasal 22 ayat 21 seh 22, enda menyangkut kerna peraturan-peraturen kerna manusia. E maka si menjadi renungenta i bas minggu enda, Keluaren pasal 22 ayat 21 seh ku bas ayat 24, emkapen peraturen si ibereken Dibata man bangsa enda uga kerna ngergaken manusia si kurang mampu. E maka si idah i jenda, engkai maka melala kal peraturen-peraturen si ibereken man bangsa enda. Sada hal lebe, bangsa enda enggo ngaloken pedah Dibata. Bangsa enda harus ngikutken peraturen-peraturen Dibata. Kai tujunna? Tujuanna emkapen gelah bangsa si enggo ipilih e ihususken, ikudusken kegeluhenna. Jadi kudus kegeluhenna la terjeng i bas ia ngikuti aturen-aturen si enggo ibereken man bana, tapi harus icidahkenna kekudusen kegeluhenna i bas sikap kegeluhen si tep-tep wari, baik i bas pengeranana, pikirenna, perukurenna, ras pe kerina perdalanen kegeluhenna, harus nuduhken sebagai bangsa si enggo ikudusken, enggo ipebadiaken, harus nggeluh rikutken uga aturen Dibata si mengikat kerina perdalanen kegeluhen bangsa enda. E maka aturen si ibereken Dibata man bangsa enda, e me gelah bangsa Israel tentuna, i bas ia memperlakuken kalak si deban, harus tuhu-tuhu bagi sepatutna iergaken kalak si deban. Kalak si deban e erpalasken perikopta enda, e mekapen kalak pertandang, diberu balu-balu, termasuk anak yatim piatu. Jadi man kalak si enda me si ibabai persinget man bangsa enda, gelah bangsa Israel harus mengingat kembali. Ia pe nai pernah kang jadi budak, jadi kalak pertandang, si kin melala ngenanami kiniseran sangana ia tading i Mesir. E maka, Dibata sura-surana man bangsa enda, harus bangsa Israel memiliki jiwa empati. Adi enda ituduhkenna tentuna menyikapi, ncidahken, ncibalken perukuren ras perbahanenna man kalak pertandang si la lit sima-simana kapndu, si mesera baban geluhna, termasuk diberu-diberu si enggo mbalu ras anak yatim piatu. Enda kerina jadi sada hal perhatian dan memperlakukan mereka sebaik mungkin. Ula enda lakoken si la payo man bana. Sebab nina Tuhan erpalasken perikopta enda, "Adi enda ilanggarndu, Dibata jadi imbangndu," nina. Jadi persinget si ibereken arah kata enda, gelah bangsa enda tetap mengingat aturan e, seh maka ia menjadikan aturan itu menjadi sada hal si harus idalankenna. Harus enda jadi sada perayaken geluh sebagai bangsa si enggo ndatken kebebasen i bas Tuhan, sebagai bangsa si enggo ikelengi Dibata, sebagai bangsa si kin enda si mimpin kegeluhenna e me Dibata, harus kepeken perilakuna pe bagi si ngena ate Dibata. E maka tentuna, arah kata Dibata enda pe, i bas kita menyikapi kegeluhenta i bas doni enda. Engkai maka kita la ngergaken kalak si deban? Engkai maka erndobahen siakap kalak si deban i adep-adepenta? Kita tidak sama caranta ngenen memperlakuken kalak si deban. Erkite-kiteken kita enda memperlakuken kalak si deban bagi ate-ateta si bahan. E maka adi sioge erpalasken 1 Korintus pasal 11 ayat 11 seh 12, si menjadi invokasiota minggu enda, ningetkenca, i adep-adepen Tuhan la erndobahen ntah dilaki ntah diberu. Dilaki ntah diberu e kerina rehna i bas Dibata nari. I jenda Dibata memperlakukan setiap manusia, e me kap seri i adep-adepen Dibata. Adi Dibata pe bage ia memperlakuken kita, ula ka kita beluh-beluhen, ula ka kita memiliki kuasa dan power untuk memperlakukan orang lain tidak baik ataupun tidak benar. Bage ka pe i bas ogenta Kolose pasal 3. Jelas ingetken jenda mulai ayat 8 seh 17. Paulus mbereken tuntunen praktis, e me ambekken kerina biak-biak doni si ngrimrim ntah pe leket i bas kegeluhenndu. Biak-biak doni enda menjadi penghambat guna kam ndalanken kebenaren. Biak-biak doni e kai kin e? Merawa, ngamuk, memfitnah, erbual, kata-kata si la erpepah i pedarat si la membangun kalak si deban ras si debanna, ambekken kerina e i bas pusuh perukurenndu. Amin pe kam enggo tek man Dibata, tapi ula nari lit i bas kam kegeluhen si bagenda rupana. Hidup baru i bas Tuhan, kegeluhen si mbaru i bas Dibata e, kegeluhen si enggo ipelimbarui. Kegeluhen si enggo ipelimbarui harus teridah i bas sikap kegeluhen, i bas memperlakuken kalak si deban, i bas kita erkiniteken man Dibata, i bas kita ngatur kerina orat nggeluh si lit i bas kita. Teridahlah kita ciptaan yang baru si enggo ipelimbarui Dibata i bas geluhta. E maka i bas minggu enda tema si ipeseh tetap erbahan si bujur. Guna banci kita tetap erbahan si bujur, nggeluhlah kam sebagai anak-anak Dibata si enggo ipelimbarui perukurenndu. Cara pandangndu, terbuka kinitekenndu, mbelin pengarapenndu man Tuhan, seh maka i bas kam menempatken dirindu, ncibalken dirindu, dalankenlah si bujur e jadi sada orat nggeluh si jelas i bas kita. Kinibujurenta teridah arah ja i bas kita ngergaken hak-hak kalak si deban. Hak kalak si deban ndai enggo ituriken erpalasken kata enda, uga kalak si la lit sima-simana, kalak pertandang, perlu diperhatiken ras perlu isampati. Bage ka pe anak melumang, bage ka pe diberu balu-balu. Kerina enda mereka butuh gegeh, butuh dukungen, butuh enda perhatian i bas kita nari kerina. Gelahna i bas kegeluhenta pe, kita sebagai manusia tetap menghargai orang yang ada di sekitar kita. Amin pe kalak si lit i bas sekitarta e la bagi kita, tapi ia pe tinepa Dibata si meherga i lebe-lebe Dibata. Hak asasi manusia e perlu kal sihergaken. La banci erndobahen siakap i bas kita melihat dan menilai dan memperlakukan orang lain. Nggeluh i bas kebenaren, emkap ndalanken kebenaren alu ngergaken kai si enggo lit sebagai hak si fundamental si enggo lit i bas kerina kegeluhen manusia. Ise nari si ngergaken kita adi la kita sama-sama kita? Hargailah hak asasi manusia si lit i bas kita kerina. Setiap manusia tubuh ku doni enda enggo lit hakna guna iperhatiken, guna ikelengi, mendapatkan kesejahteraan hidup. Enda kerina hak si ibaba mulai kin tubuh, janah hak enda Dibata merekensa. Hak si ibereken Dibata man banta la banci ibuat manusia, karena itu milik Tuhan yang Dia titipkan kepada kita. E maka sihergaken hak asasi manusia si lit i bas kita, berarti kita ngergaken Dibata i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu i bas wari enda. Tetap semangat, salam sukacita, damai sejahtera nemani kam kerina. Ertoto kita. Jadikenlah kegeluhen kami, Tuhan, menjadi kegeluhen si tetap ngasup kami ndalanken kebujuren. Hal si bujur menjadi identitas si jelas i bas kami kerina. Memperlakuken kalak si deban, bagi Kam memperlakuken kami, alu mehuli dingen metunggung kami sebagai anak-anakNdu. Bahan maka kata enda menyemangati kami, pengasupken kami, gelah ngasup kami encidahkenca ras ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amen.